Byenveni dan topik konversasyon. E dan topik konversasyon ozordi, nou pou koz en pti pe lo sa National Day Bazaar ki pou ganny fer sa wikenn. E parey mon ti'n dir pli boner, Miss Angelica Pou, ki CEO SA, in zwenn mwan la bomaten e pou donn nou en pti pe plis detay, plis lenformasyon lo sa bazar ki pou fer Sanmdi. Alor, Sesel, koz avek nou, form parti sa konversasyon la bomaten, koz avek nou lo 2 88 89 89. Anvoy ou kestyon, sizesyon ki ou annan, e si ou anvi vin partisipe, ouswa si ou en kliyan pou vin desann, pou get bazar, pou vin fer en pti aste, parey nou dir, alor, sa ou a ganny plis lenformasyon la ozordi bomaten. Alor, fer ou konfortab pou topik konversasyon. Miss Angelica Pou, bonzour. Bonzour Carole, bonzour tou dimoun ki alekout. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Pa'n ganny lapli, en pti pe lapli divan tou bomaten la. Wi, en pti pe, en pti pe anvil. Mon Buxton arete lapli, letan mon kite, me selman anvil i annan. Anvil i annan? Wi. Pa'n fer ou pa desann, i oke? Non, wi. I gou en ler, sa pti lafreser, me selman ler i tro fre, tro fre, non? Pa demann leve bomaten. Zot pa dir mon fek dir sa. Ankor ou, mon, sa ler ki mon pe leve, konnen ler mon lasanm, mon tann li lo tol kala kala, mon dir, me zot, konmsi ou les mon leve, apre ou fer sa kalite keksoz. Problenm. Me sa pou zisteman nou pe koz lo sa bazar, National Day Bazaar, ki pou fer wikenn la. Nou ti'n ganny an kontak. Donn nou en pe plis detay li menm, li, mon konpran i pou koensid avek lafet nasyonal. Wi. Byen, parey i apele li menm National Bazaar, nou pe fer li an kolaborasyon avek National Celebrations Committee, kot nou pe anmenn sa bazar anvil pour Seselwa. I fer Sanmdi le 2 Zilyet, 9 er bomaten ziska 5 er apremidi. E bazar li menm pou deroul lo Lari Lendepandans. So, semen pou fermen pou akey sa bazar, akoz nou anvi anmenn dimoun dan semen, anmenn dimoun lo nou Lari Lendepandans li menm. Pou napa loto, sa zanmen rant, sa ve dir. Pou napa, wi, pou napa loto pour sa lazournen. E lapolis pou ferm semen lo kote Central Bank, lapolis pou fermen apartir 4 er bomaten. Pour nou permet bann dimoun ki vini granmaten vin set up, e zot pou annan ziska 8 er edmi bomaten vini, met tou keksoz an plas. Tou keksoz an plas. Yes. Selman semen i reste fermen. Wi. E apre konmanse 9 er la, nou ale en zournen. Nou pe koz depi 9 er ziska 5 er, semen i fermen. Nou pe koz en kantite dimoun, kantite marsan, bann vander, vandez, ki vreman pou annan? Oke, nou annan en varyete prodwi. Pour le moman nou ganny nou 40 lanrezistreman. 40, en? Yes. So nou pe spread zot en pti pe lo Lari Lendepandans li menm. Lespas pou met zot, non? Toulede kote semen nou pe koze la? Non. Zis en kote semen Lari Lendepandans? Wi, nou pe konsantre lo kote Central Bank menm, pour met tou bann biznes lokal, ortikiltir, fri, legim, artizanal, oke? Apre nou pou spread en pe dan Freedom Square li menm, laba pou annan bann manze bwar. Apre lo kote Camion Hall, pou annan bann dimoun ki assorted, parey bann aste revann, bann boutikye, bann keksoz enporte, tou kalite pou annan. So nou spread zot dan trwa landrwa pour ki dimoun pa ankonbre en sel landrwa. Apre nou bezwen spread en pti pe bann stalls, nou kapab dir. Pa met zot tro koste kanmarad. Zot osi, stalls osi bezwen fer zot distans konmsi, nou pe gete. Egzakteman. Wi, nou osi nou bezwen respekte mezir lasante. Savedir trwa diferan bout, trwa diferan landrwa. Konmela nou nepli apel li dan Camion Hall, parey nou dir kot Codeva, konmela i annan son non, i apel dan Zarden SA. Wi. Li la, i annan son bout osi la. I annan, wi, definitivman. Ki nou pou annan la? La, plis bann melanze, bann melanze diferan kalite, biznes enporte, biznes retail, biznes tou sort ki oule vini. Nou pou sey plas tou dimoun. Tou dimoun pou ganny en pti plas. Yes. Savedir la, ou pe dir mwan 40 lanrezistreman, eski i vedir ki ou'n fini fermen la, oubyen ou pe pran ankor ziska Sanmdi? Nou ti'n fini fermen depi Lendi, annefe, me selman nou kontinyen vwar biznes pe vini. Savedir laport i ankor ouver, oubyen ou pe, nou pou donn zot ziska ozordi midi. Ziska ozordi midi. Wi, akoz zot bezwen konpran, i annan bann planning, bann lozistik ki vin avek. So nou anvi ferm nou lanrezistreman ozordi midi, e pour nou kapab tal byen, fer bann laranzman ek lapolis isi laba. Yes. Mon konsernen avek en keksoz ki ou'n dir, ou'n dir bann enporte. Mon ti krwar zot pe donn priyorite nou bann artizan Seselwa for, nou kiltir, nou tradisyon. Letan nou pe komemor avek lafet nasyonal. Konmsi mon tann ou nonm sa non enporte, mon ti pe konsernen. Me selman tou i biznes, oke? nou bann biznes lokal Seselwa pe ganny priyorite lo Independence Avenue. Se sa nou lari nou. Ou konpran? Se sa semen ki nou anvi, nou anvi vwar dimoun, nou anvi vwar sa ekspoze nou kiltir, nou tradisyon, melanz lo Lari Lendepandans. Me selman nou pa kapab ferm nou laport ek lezot biznes osi, nou anvi donn en mixture dan tou, e sa ki pa available lo Independence Avenue, ou konnen ou kapab ganny li lot kote. Savedir la, si mon pou rod en pti fler lokal, mon ganny li en bor, me si mon pe rod manze, mon bezwen sot dan Freedom Square. Yes, nou pa kapab melanze. Wi. E se sa bann mezir lasante ki nou pe pran osi. Ansanm ek Lotorite Lasante Piblik, nou pou separ manze ek bwar, sakenn son bout, me alafen di zour, i dan nou lavil e nou anvi dimoun i konsantre la. Nou konnen i annan bokou aktivite lezot distrik osi. Sa wikenn ki vini la, i annan pa mal aktivite i annan, en? Wi, wi, wi. I annan lot bazar, en sort of soz ki pe, i osi Sanmdi, apepre parey pour zot, dan lot landrwa, en pti pe pli lwen selman. Wi, i annan. Pou annan bokou konsantrasyon dimoun dan ver lavil, savedir Sanmdi. Wi. Nou anvi dimoun i ganny sans al partou. So, sanmenm sa pour nou ouver ziska 5 er, ou kapab vin granmaten, si ou pe al bazar bomaten, pase, me selman si ou le desann ek ou fanmir lapremidi, vin get bann lavant, bann asa ki annan, ou kapab desann apremidi osi. I pou still available. Savedir si ou deside pour vin desann pour pas bazar, bazar Victoria, ou a rod ou pwason, apre ou sot lot kote, ou a ganny ou konfitir, apre ou sot lot kote, ou a ganny ou kari koko poul, konmsi ou fer en sel zafer sa Sanmdi, bann pri prezan. La nou vwar tou kalite dimoun pou annan dan sa National Day Bazaar, pri dan bazar, i parey bann pti, mon kapab dir sa, i parey bann pti marse partou kot ou pase, ou war bann pti keksoz. Egzakteman. Mon swete ki bann pri i ase affordable. Yes. Nou'n fer pour bann biznes lokal, artizanal, li 300 roupi. Bann biznes ortikiltir i 400 roupi, e bann lezot biznes assorted manze, drinks, zot 500 roupi. Nou'n fer li vreman affordable, akoz nou anvi bann biznes i profite sa zour. Zot in perdi bokou dan letan COVID, la anmenn zot bann prodwi lo marse, market zot biznes, fer en pti pe reveni osi. So, i pour zot sa levennman. Me prezan nou swete ki zot sa bann marsan, bann vander, bann vandez, prezan zot en pti pe fleksib. Yes. Letan zot pe vann nou zot prodwi. Definitivman, nou ankouraz zot, nou ankouraz zot. Sa i zour kot ou vann ou bann prodwi a pli meyer marse pour ki ou pe fer sa reveni. OK? E ou bezwen imazinen pour ou fer profi osi. Me selman pa at the detriment of ou kliyan. Egzakteman. Pa fer konmsi sa tap profi konmsi lo nou. Yes. Ou fer li a en pri sale parey nou dir, or bann pri an gro kot dimoun pe ankouraze pour vin depanse kot ou. E apre osi, nou vwar, parey ou'n nonmen tou kalite, nou koz bann pti biznes la, ki tousala in anrezistre, dayer avek zot, tou kalite i pou annan. Annou koz en kou kalite li menm ki letan mon pou vini, mon war en zoli sak lapay ki ler mon vini mon aste, de zour, trwa zour apre i kase, oubyen mon pa kapab servi ankor. Nou pe koz kalite prodwi la ki mon larzan ki'n aste. Yes. Nou bezwen konpran ozordi pour dir sakenn pe vey son pti larzan ki annan. Wi, lavi pa fasil. I ale larzan, i al vit, man. I al vit. Akoz ou pa kapab anmase. Definitivman. E pour vin en zournen koumsa, ou pe al depanse. Egzakteman. So, nou ankouraz zot donn prodwi de kalite ou kliyan. E sa i osi ankouraz zot pour retourn kot ou. Demen kliyan pou vin rod ou, nenport ki kwen kot ou ete, si i satisfe avek ou prodwi, ou servis, i pou vini kot ou. Savedir, i pou annan de kalite nou pe koze la. Pa pti keksoz ki apre de zour, nou pou regret nou larzan. Wi, definitivman. Me selman kliyan osi, ou bezwen fer sa due diligence, get byen ou prodwi, kestyonn sa marsan, fer sir ki ou pe ganny valer pour ou larzan. Yes. E an retour, bann marsan, sa bann vander, sa bann vandez, eski zot neseserman konnen, ouswa neseserman pe adapte avek kwa ki kliyan i anvi? Mon krwar i pe vini dousman, dousman, ofiramezir ki nou marse i retabli en pti pe, nou vwar touris pe vini. Menm touris osi pa tro depanse konmela ou pou vwar. Wi, si touris depanse ta larzan deza pour tiket avyon, deza ser. Zot vin Sesel pour lans. Wi. Pa pour tro depans ti larzan dan pers la ou pe gete. Be la kot nou, nou bezwen ankouraz zot tir sa larzan dan pers, depanse. E sa reveni an retour i vin pour nou menm Sesel. Madanm Apou, Miss Apou, ou'n vwar, ou pe dir touris, wi, ou'n vwar konbyen i vann en koko rouz? Mon swete dan bazar Sanmdi pou napa koko rouz 200 roupi. Non, nou pa ekspekte, nou pa ekspekte. E zot pou vwar zot menm pou dir, i pou en challenge pour zot vann en koko 200 roupi la an se moman, akoz dimoun i vreman konsyan ki i pe aste. I annan dimoun zisteman ki'n call, ki pe tann nou la, e dir akoz ti pou annan parad yer, parad in reanvoye. Mon krwar ti pou annan en bazar ki ti pou fer yer. Prezan i pe dir pour dir son bazar li osi, i pou tonm Dimans son bazar aprezan. Savedir si ou pe tann nou la, sa ki ti pou fer yer kot Camion Hall, prezan i pou fer Dimans. Sa en lot zafer ankor sa. Sa en lot zafer. Sa en lakonpannyen prive ki'n anvi fer son aktivite. Parey ou konnen, nou osi parfwa nou lwe nou grounds, nou bazar, zarden, e sa parey ou'n dir, parfwa bann dimoun ki le fer en pti aktivite la, nou allow zot, nou allow zot, depandan lo ki kalite aktivite. Wi, zot vin rod permisyon kot nou, e osi depandan lo ki kalite aktivite la, i annan lezot prosedir parey si ou pe fer bazar, bezwen permisyon lapolis, permisyon lasante piblik. So nou ed zot fasilit sa bann prosedir, me nou grounds i ouver, e nou ed dimoun kot nou kapab. E li ti pou fer son aktivite 28 ek 29 Zen pour kolabor ek parad, me la sa le 29 i pa'n fer, in plito anvoy Dimans li osi. Li pou fer Dimans. Savedir, si ou annan en bon pti sou dan pers, i annan enn Sanmdi, apre pou annan enn Dimans, sa enn Dimans i prive sa. Me sa enn Dimans, kekfwa i tonm anba ou portfolio, keler li? Li i konmans 10 er bomaten, i pou ale ziska tar swar, me selman letan parad, i pou aret en pti kou pour permet konsantrasyon lo parad, me selman apre i pou rekontinyen ziska dan 7 er, 7 er diswar, 8 er koumsa. Ou pe koz lo, nou koz lo sa enn Sanmdi ankor, mon tann ou dir Lari Lendepandans. Orizinalman, parad ti pou fer yer, ti pou pas lo Lari Lendepandans, me selman in ganny ranvoye pour Dimans. Pa pou annan okenn pti keksoz lavi ki pou lo Lari Lendepandans apre pour lannmen parad? Non, pou napa okenn. Nou'n fini fer tou laranzman, byensir. E parad li Dimans, pour nou Sanmdi. So, napa okenn clash, napa okenn konplikasyon ki pou annan. Zis parey nou pe dir, semen pou ganny afekte en pti pe, so dimoun devret konsyan, sirtou bann ki pe desann anvil dan zot transpor, zis sa bout Lari Lendepandans li pou fermen, pour nou permet dimoun mars en pti pe. E sa i avek bi vizyon gouvernman osi pour esey pedestrianize lavil. Lavil. Wi. Sa zis en pti konmansman pour gete, eski dimoun i welcoming to sa idea, eski nou vwar li en sikse, si nou pe fer bann bazar koumsa, nou'n al bokou pei, nou vwar bann open bazar. OK, so nou ti a kontan anmenn sa, e osi parey lontan nou bann lafwar ti annan bokou dimoun, dimoun ti apresye, dimoun ti desann. So nou anvi rekomanse apre COVID, mon krwar tou dimoun anndan. La i en pti pe sans pour vin vwar lo market ki annan e profite fer ou bann shopping. Ki devret. E mon tann ou nonm lafwar, se sa parol, sa mo ki mon ti pe rode taler, lafwar partou, dan bann zil akote nou, partou. Zot kontan fer lafwar, Moris i fer, La Réunion i fer, partou i fer. E dimoun ti asosye sa mo lafwar avek pour ganny keksoz pli bon marse. Wi. Se sa ki mon ti pe rode sa mo lafwar taler. Nou konnen ki savedir sa mo lafwar, parey ou'n dir COVID in met en bann retar, me selman la keksoz pe pick up gradyelman, me selman se sa ki mon dir, ler nou fer, annou fer li byen konmsi pa vin touy dimoun konmsi, akoz i en lafwar sa, en bazar konmsi ler ou pase. Dayer, kot ou kapab walk freely, nou kapab dir, konmsi ou free pour ou marse. Ou lib akoz semen pou fermen sa zour, selman pa anmenn tro gro, gro, gro sak pour al bat avek dimoun, konmsi pour al fer plis problenm. I annan en dimoun ki, bann dimoun ki pe konmans text nou, i annan sa enn, i dir, ki distrik ki pou annan bazar ankor apard sa enn ki anba zot portfolio? Mon'n vwar en pe lavertisman, par egzanp, mon krwar Baie Lazare i annan, STC osi, mon'n vwar pour li yer swar pe advertise. I annan de trwa distrik aktyelman pe fer son Sanmdi, me i annan osi ki pe fer aswar. Parey mon konnen distrik Mont Fleuri, li pe fer sundowner instead. So li pour li konmans 3 er onwards apre aswar koumsa. So i diferan, i varye. Nou osi nou pe swiv en pe bann advert ki pe pase. So dimoun i kapab eparpiye en pti pe partou. Apre en zournen, ou konnen ou'n tous en pti pe dan tou landrwa ki ou kapab. En lot fason pour al defoule, en lot fason pour depans en pti pe larzan osi, fer si ou annan bon pti pe larzan, si ou pe pas lazournen antye Sanmdi, akoz Apre, aswar, dan lezot distrik, ou a ganny bann lezot pti keksoz. I tonm en gran wikenn sa. Dayer, depi demen swar, mon konnen depi tanto, i annan bann aktivite ki ongoing, etsetera, ziska Dimans apre parad, mon krwar. Wi. En lot text ki dir, "Bonjour, good initiative." Sa en konpliman. Anmenmtan, i dir, "But please, get the hotels and guest houses to inform the clients for Saturday and Sunday activities. They are not doing enough in this area." En sizesyon la, anmenmtan ti annan en konpliman, i dir, "They are not doing enough in this area, the hotels and guest houses." Wi. Eski sa i an kolaborasyon avek hotels and guest houses pour dir pe fer sa aktivite? Nou ki nou'n fer plito, nou'n advertise li massively pour 3 semenn apepre nou pe advertise la. E osi, i en vreman bon sizesyon. Annefe, nou ava kolabor avek Tourism Department, ki li, nou konnen i annan distribution list of tou son bann lotel, bann kontak. So, nou ava fer sir ki plis medya, plis kominikasyon i ganny ale dan bann lotel. E vi ki mon war zot annan en sa poster ki zot pe ongoing, kekfwa zot ti a bon zot circle, forward sa bann, zot poster avek en pti pe bann lotel petet. Yes, that will be, yes. Dimoun a ganny en pe plis lenformasyon pour dir i annan sa bazar. Akoz sa advert ki nou ti pe pase ti pour nou fer recruitment. Be la nou kapab ganny en pti advert zis pour envit dimoun pour vini, konnen pour dir sa levennman pe pase. I ongoing, e sirtou letan nou pe koz nou bann prodwi lokal. Sa text in koz lo guest house and hotels, kliyan ki dan hotels and guest house, zot kapab vin vwar nou prodwi lokal ki petet pa pe annan dan lotel, dan guest house. Definitivman. Apard ki nou manze lokal ki zot gannyen dan, kot zot al reste. Bann lezot pti keksoz, parey en pti konfitir papay tournen, nouga bannann, bann keksoz koumsa, sak vakwa. Nou pe ankouraz zot, definitivman, sa, se sa bann prodwi ki nou le vwar. Akoz se sa ki pou montre nou kiltir, nou leritaz, en pti pe nou bann gou, nou kalite sense ki nou annan isi kot, se sa nou kreolite. E alor, sa, a lokazyon sa lafet nasyonal la, i en moman pour nou profite. E nou osi, letan nou'n fer en fwa, nou monitor, nou gete, si i en sikse, nou kontinyen. Cruise ship i a retournen, nou fer ankor, ou konpran? E nou ava angaz bokou avek sirtou bann DMCs, si zot annan bann bis touris pase, anmenn bann kliyan, fer sa, wi, fer sa part of their tour pour sa zour. Taler a dir ou benzin i ser. En lot text ki vini, i dir bonzour, bann dimoun Praslin prezan ki pe text nou, i annan Mary Praslin, i dir, be lot pei ki apel Praslin, mon dakor, konman la zot dir Praslin en lot pei, zot, akoz zot dir, ler zot Praslin, zot desann Mahé, zot dir zot pe vin Sesel, zot dir pou napa nanryen, sirtou dan Grand Anse, de pti question mark, pa fer nanryen, zis asize dan fernwar, sey get en kou Praslin. Praslin i anvi enjoy parey Mahé. Silvouple, sey ed nou, nou osi, nou dimoun koul disan rouz dan nou lavenn. Praslin i toultan mor, nou fer nou vivan en kou silvouple, nou pa konn gou aktivite. Ki ou panse lo la, madanm Apot, zot ti pans Praslin letan zot ti pe fer sa bazar? Pour sa lannen, akoz nou pe travay ek National Celebrations Committee, so nou'n konsantre lo Mahé spesifikman, me selman parey nou'n vwar, tou distrik pe fer aktivite. OK, so nou panse ki distrik Grand Anse, menm Baie Ste Anne, toulede pe fer zot aktivite. Zis fransman, mon pa'n vwar zot advert pour mon konnen kan, me selman nou pe panse tou distrik pe fer aktivite. Me selman nou, SA nou menm, i annan bokou nou bann aktivite ki nou'n abitye fer lo Mahé, nou anvi anmenn Praslin, La Digue sa lannen. Me selman parey ou konnen. Selman en bazar parey lo sa lanpler pa ankor arive. Pa ankor arive, wi, pa ankor. Akoz parey ou konnen osi, en keksoz fek large en pti pe. E nou pa'n tro kapab fer bokou pandan sa dernyen 2 an. Menm sa lannen nou konstrent bidzeter. So, nou anvi bann sekter prive partner ek nou, anmenn sa bann keksoz koumsa lo nou zil en pti pe plis. Nou pe plan en gro aktivite lo Praslin, annefe, e nou anvi fer li pour Festival Kreol, si tou i al byen, hopefully, i ava marse. Wi. Vwala, Mary, pa dekouraze, tre byento sa gro aktivite pe vini, parey Miss Apou in sey eksplike, me selman tyek en pti kou avek ou distrik, i bezwen annan keksoz wikenn lo Praslin, tyek en pti kou avek ou distrik, si i annan keksoz, ou a ganny sans defoul en pti gin, parey ou dir, Praslin, pa fer ou mor dan lakaz, konmsi pa reste dan fernwar, parey ou pe dir dan ou text la. En lot text, Miss Apou, ki dir, bonzour sa de madanm, bonzour osi. I dir, mon pe zis regarde regarde, en bon non, regarde dimoun ki pe al travay dapre konpran semen pou fermen, pe rode kot bis pou pase. Bis pa pase lo Lari Lendepandans, kot i pou annan. Bis i normal, i pa pou afekte li sa zour akoz i pou pas lo bann landrwa normal kot i abitye pase, pa ti abitye pase lo Lari Lendepandans. Alors, pa bezwen trakase, bis i roule parey labitid, Sanmdi i en zour travay, mon krwar bis i normal. Wi. Napa nanryen ki ou pou azoute lo la? Non, non, i byen, i byen, akoz bis pa pase. I zis sa bout kot Independence House ziska la Clock Tower, kot mize menm, kot stage i ete ki pou fermen premyerman. So semen pou kontinyelman ouver, trafik pou flow. Parey la kot in dir, bis pa ti pase menm, alors i normal, ou kapab zis traverse apye, oubyen ou kapab al rod ou bis normal. Pa trakase, savedir, si ou annan sa pti dout, la tou dout in eklersi. En lot teks ki dir, bonzour zot toulede, bonzour osi. I dir, i en bon linisyativ, selman fodre pa sa bann vander i vann sa bann prodwi ser, zot vann tro ser, pa touy nou. Mon konnen si ou'n fek zwenn nou, mon fek dir avek Miss Apou la, nou krwar i parey en lafwar, menm si nou pe dir li en bazar nasyonal, e sa i ganny konsidere pour dir nou pou vann nou bann zafer en pti pe pli bon marse pour kapab ganny en pti keksoz. Se sa ki sa teks in dir. Mon pa konnen si ou le apiy sa teks oubyen si ou le al met lanfaz avek ou bann vander, vandez ankor en pti kou. Wi, nou pou mete definitivman, kan nou pe al zwenn zot tou pour nou donn zot zot pas, e sa bann kondisyon i en pti pe ladan. Me selman parey nou'n koze pli boner, definitivman nou pe ankouraz zot. Si ou le fer en reveni, en profi sa zour, vann li a en meyer marse. Atrakte ou kliyan. Ou konnen parey zot debout dan lari bazar, zot kriye. Parey. Wi, i devret parey sa. I devret parey. Se sa ki apel lafwar. E se sa ki apel kreol osi. Wi, wi. Ou konpran? Anmenn sa kliyan kot ou. Ou sipoze bargain, konmsi, en. Si laba pe kriy 45 roupi, mwan mon kriy 40, si laba i kriy 50, 30, mon al kot 30. Koumsa i devret ete. Konmsi ou fer li gou, sa bon lanbyans kreol. Wi. Konmsi si nou'n kriy 40, nou tou nou pe zwe dan 40, pa kriy 100 laba. Egzakteman. Pour menm prodwi. Dimoun pou al kot sa ki 40, pa pou vini kot sa ki 100. Egzakteman. En lot teks ki dir, bonzour Carol ek Miss Apou, bonzour osi. I dir, mon krwar i pou en bon levennman apre sa lockdown. Eski pou annan entertainment? Demann Angélique si in ganny pti baba, in grosi. Zot zaksyon la bomaten en pti pe. Nou pe koz lo bazar, in ariv lo si in ganny baba. OK, nou pran son premye bout, i krwar i pou en bon levennman apre sa lockdown, entertainment in koz lo la. Eski pou annan entertainment? Wi. Nou pe fer provizyon. I dir ou sorti kot ou tantin Souzi sa, i dir demann ou si in grosi, si ou'n ganny baba. I dir mwan dir sorti kot ou tantin. Nou pe fer provizyon entertainment kot SA Grounds e osi NSC la. E lo Lari Lendepandans, National Celebrations Committee osi in fer provizyon pour ki i annan lagranm pour sa zour. Savedir, pa trakase, si ler ou pe aste ou bout bouden, oubyen ou aste ou konfitir papay, ou deside manz lanmenm, koul en pti pe avek sa divan 27 ki tape la, lanmizik ki dan ou zorey, ou balans ou latet, ou manz ou bouden, ou manz zafer, pa trakase. Entertainment you want, entertainment you get, Miss Apou in konfirmen la. Bann teks sorti Praslin ankor en pti pe, i dir, be, nou esper sa bon aktivite ki zot pe dir. Pankor fini avek ou li, en, akoz bann la en pti pe dezapwente, akoz pankor fer nanryen lo Praslin, me selman zot pe keep hope high pour Festival Kreol, parey ou'n dir. E ankor enn ki dir, hi. OK, sa i zis in dir hi, mon mazinen teks, son teks pe vini, fer nou konnen ki la. Hi ou osi, mon esper ou teks, keep them coming. Mon pran en lot teks ki dir, bonzour, dir sa madanm, dir vander, vann kalite e kantite. Vann ser pour fer zot retourn avek lakaz. I vre. Si zot vann ser, zot pou tourn avek lakaz. Egzakteman. Wi, parey nou'n dir, nou pe ankouraz zot, fer zot pri a meyer marse pour ki zot ganny kliyan pour aste. Vann ser, parey in dir, zisteman, mwan, si mon pou gete konmsi pa dan mon zirisdiksyon pour mwan, kalite, kantite, pe sa pri ki ou pe donn mwan, mon kit ou ale, mon al kot lot latab laba, sinon mon tourn lanmen vid, parey mon'n desann bomaten, selman mon'n fer lizye kontan. Selman desann avan, partisipe, fer ou lizye kontan, sa i prezant en pti keksoz ki ou kapab aste. Me selman letan nou pe koz pri, si en dimoun letan i pase, kekfwa depan ki ler ki'n pase, dizon 2 zer, 3 zer edmi, letan in fini fer son pti biznes labitid, son pti tranzaksyon, i dir, mon kit en kou ki annan dan bazar, ti didi, pran en bazar, letan i ouver son pers, i annan en dernyen 25 roupi, ou krwar i pou ganny keksoz avek 25 roupi? Ou krwar i pou gannyen, definitivman, Carol. Akoz pou annan varyete prodwi, e ou bezwen ganny keksoz ek sa 25 roupi ki pou dan ou gou. E ou depans li, me nou kapab dir sa, smartly, konsansye lo kwa ki ou pe depans sa dernyen pti 25 roupi. E se la kot bann vander osi bezwen zwe zot rol. Eski ou anvi sa madanm i vin depans sa dernyen 25 roupi kot ou, la ou sans. Bargain, bargain. La si mon pas kot ou, mon pou ouver mon purse, mon dir, be la 25 roupi, ki mon kapab gannyen avek sa 25 roupi? Wi. Anyway, i bon, mon mazinen nou kapab ganny en pti keksoz. I bezwen en pti konfiti papay. Mwan si mon desann, mon vin rod konfiti papay tournen, en. Pa konfiti papay normal, konfiti papay tournen. Mon pou bezwen gannyen kanmenm de kwiyer, i a met dan en pti bol pour 25 roupi, i a bezwen donn mwan, non? Definitivman. Fo espere zot pe tann mwan la bomaten. Bann dimoun i tre konsernen, me selman tou konpliman ki antre, zot pe dir i en bon linisyativ. Parey SA in dir, CEO in dir la, zot pou gete sa enn, ki mannyer pou deroule, ki mannyer keksoz pou ale. E si fodre repete, zot repet li? Wi, nou pou repet li. Me selman nou ava kolabor avek tou nou stakeholders, kan ankor ki nou pou fer li. E parey nou'n dir, nou anvi anmenn lo zil osi. So nou bezwen bann sekter prive partner avek nou, annou fer li en sikse lo bann zil osi. Konmsi letan ou dir nou pe anvi anmenn lo zil, konmsi met en lanfaz, ou bezwen. Pa pe anvi, ou bezwen. Alor sa bann zil ou pou ganny problenm avek sa bann dimoun. Wi, definitivman. Mon konnen. E se sa nou bi. Nou pa anvi toultan konsantre zis lo Mahé. Sa enn wi, akoz ki mannyer bann keksoz in deroule fransman, nou'n kapab fer li zis lo Mahé la pour sa lannen. Me selman nou anvi, petet why not next year nou sey fer tou le trwa main zil ki nou kapab. Fer li ansanm. Konmsi pa eparnye sa bann dimoun, en, bann dezot pe dir tou dan lot pei, zot konsider zot. En teks ki dir, bonzour, mon kontan mon tann koz lo sak vakwa. Wi, wi, mon pou koz mon bann zafer kreol detanzantan. I dir, dir Miss Angélique, anvoy en pe lo Praslin, silvouple, fer mon mazin mon lanfans. Nou ti a voudre, nou ti a voudre. Sa lannen resours pa'n permet pour nou fer plis landrwa. Me selman i annan dimoun, enn de dimoun ki ankor pe fer sak vakwa, sa ki mon okouran, mon konn enn de dimoun ki ankor pe fer sak vakwa. Pa anpes ou konmsi pour check zot, si ou anvi ou sak vakwa, byen, me mwan mon fyer, letan mon mars ek mon sak vakwa. Partou dan lavi, mon met mon bwat manze ladan, mon fyer, letan mon mars ek mon sak vakwa. E i en sans pour sa bann vander sak vakwa osi vini. So, profite, se sa ki dir la nou vwar ki dimoun pe rode. Pe rode, egzakteman. So, anmenn sa bann keksoz a laporte dimoun. Sak vakwa pou la, me selman, pa anpes ou pran en pti kat koko, en, selman lanmer. Pa anpes ou pran en pti kat koko demen ou desann apre ou mont Dimans. Konmsi ou vin get dan sa bazar Sanmdi dayer. Apre Dimans osi, dan lot pti bazar la menm la, dan alantour. Apre Dimans swar, ou pran dernyen kat koko, ou monte, zis pour sa enn fwa, apre zour i mont Praslin laba, ou a pli benefisye. Anmenmtan, ou kapab met ou pare pour organiz en pti keksoz, si ou en dimoun ki fer pti biznes lo Praslin. Organiz ou pour sa enn ki pou fer, letan bann la i monte. Tou sa la i en lot linisyativ. Anefe, Carol, non, biznes sorti Praslin ki pe vini Sanmdi. Ki pe vini Sanmdi? Yes. A wi? Wi, in fini anrezistre tou, in fer son prosedir. Parmi 140, en? Wi. Tande? Savedir ou kapab desann, savedir ou osi pran en pti kat koko, si ou per lanmer move la, pran en pti avyon, desann, oubyen pran en jet ski, non? Tou sa la i bann mwayen transpor. En lot teks ki dir, bonzour, sa de manmzel, bonzour osi. I dir, mon anvi dir sa bann dimoun ki pe dir vann bon marse osi laba selman pour order online, menm si i ser, zot aste menm. Mazinen sa bann vander i bezwen zot profi tou. Koz online en kou la, Miss Apou. Wi. Nou, parey nou dir, nou annan en kategori bann biznes aste revann, parey a bann ki aste online apre revann. I annan zot osi ki'n anrezistre. Nou annan boutikye, nou annan diferan sort. Nou konpran challenge kot bann boutikye, bann ki'n etabli versus dimoun online. OK, so definitivman ou pou konpran pour dir son pri pa pou parey. E sanmenm sa kot sa ki aste online, ou'n aste li online bon marse. Ou sipoze kapab vann li bon marse. Pa dir bon marse, me selman meyer marse. Egzakteman. Met ou pti profi lo la, me selman pa touy Seselwa. Pa touy nou selman. OK. Ou konpran? Konmsi avek sa larzan ki mon donn ou, mon ganny enn, ki mon ti kapab ganny de. Wi. Ou konpran? Se sa bann lentansyon ki nou anvi bann biznes i vin avek, bargain, fer sale, two for one, package la, package la. One at the price of 50%, bann keksoz koumsa, e nou bezwen konmans anmenn lakiltir en pti pe Sesel akoz nou vwar partou pe fer li. Me nou, nou annan tandans pour per pour redwir nou pri, toultan mazin profi. Si nou konmanse, si depi 9 er bomaten ou la, Ou pe vann ou prodwi 200 roupi, ler in ariv midi, ankor 200 roupi menm, i pa pe vann. Mon krwar ou devret ase fleksib la, ok, ma konmans desann par 25 roupi, desann par, gete ki ale, si ou ale, i ale 150, olye 200 parey ou ti pe vann. Sa vedir ou ale ek 150, en? Me wi, me wi, as long ki ou pe break even e ou'n fer ou pti profi, napa problenm. Me selman nou bezwen konpran ki Seselwa i napa bokou pour depanse, menm nou touris napa bokou. Me selman sa i en inisyativ, i en loportinite pour zot kapab vann en pe plis. E ou osi as sa biznes, ou anmas ou reveni. At the same time, ou kouver ou bann fre ki ou'n depanse pour ou vin la, pour ou fer vini sa prodwi. Me selman ou sans pour vann, se sa ki nou pe dir. I en national bazaar, ou vini ou vann, fer marketing, fer promosyon biznes, ou prodwi. Sa kliyan i kapab tourn kot ou pour en lot bann lezot keksoz ki zot pou vwar Sanmdi. Sa kliyan i kapab demann ou kot ou ete. Demen mon vin kot ou ete. Prepar zot pti kart, zot pti business card, fer sir tou keksoz i pare akoz ler i demann nimero telefonn, kontak, zis ou larg zot ek en pti kart. Demen, apredemen, bann zour ki vini, ou ganny en pti call, i dir mon annan en komann pour tel keksoz ki zot ti war dan sa bazar, you never know. Wi. Bon. En lot text ki dir, bonzour, be si dimoun lo zil zot anvi organiz en bazar parey, eski fodre egzakteman, fodre zot pe pas atraver ESA pour zot fer sa, or zot kapab organiz sa zot menm? Zot kapab organize as long ki ou swiv prosedir, byen demann permisyon lapolis, demann permisyon public health, apre ou ganny en pti license ki apel outdoor entertainment. Ou kapab ganny sa license pour en zour, si ou aktivite i en zour, or pour 3 zour. Ou konpran? Ou, i depan lo ou kalite aktivite. Kalite aktivite ki ou pe fer sa. Wi. Zot kapab organize. Zis rod tou bann permisyon, fer sir ou an ord. Konmsi fer tou zafer papye, parey Miss Apou in dir, si ou kapab organize san pas atraver zot. En lot text ki dir, be pour sa zour, fer li spesyal, en promosyon. I dir fer li spesyal, en promosyon. Dan ki sans? I pa'n donn plis detay ki sa, ou ki'n call nou, ou ki'n text nou, ki ou nimero i fini 945 dan bout, dir nou ki promosyon, ki nou demann nou fer li spesyal, en promosyon, nou ti a kontan konnen dan ki sans, petet la Miss Apou ti kapab ed ou pour gete kwa ki spesyal. Mwan osi mon dir lafet nasyonal fer li spesyal, vann pli bon marse posib ki annan. Sa i spesyal sa, akoz kekfwa dan zot laboutik toulezour, zot pe vann li en pti pe pli ser, me sa zour, ou vann li pli bon marse posib ki annan. Akoz i deza spesyal sa zour. I nou National Day after all ki nou ankor pe selebre, e la pe met sa hype pour parad la prezan. Ou konpran? Fer dimoun eksite, vin dan lavil. Annan eksitasyon, fer desann, desann Sanmdi, desann Dimans tou. Wi. I vin en sel zafer. E apre la, mon konpran pour annan en flash mob osi Sanmdi. Wi, sa i en sirpriz ki En sirpriz sa enn. En biznes anefe pe anmennen apartir 11h30 bomaten, sa flash mob pour lo Lari Lendepandans. Lo Lari Lendepandans? Yes. Parmi sa bann latab, bann stall la? Lot kote. Lot kote. Yes. Lot kote ki donn zot ase lespas. Lot kote, wi, ki vir lo Kingsgate, Intelvision, Capital City la. Capital City. Yes, flash mob pour la. Flash mob pour la. Apartir 11h30 bomaten sa. 11h30 bomaten. Sa en lot sirpriz ankor. Sa i zis pour gete sa, en? Wi, fer entertainment dan dimoun. En lot fason. Ou ki semen entertainment taler. Vwala. Apard ki lanmizik, boudoup, boudoup, ou ganny lot zafer pour gete la, apartir 11h30. Pa mank sa enn, akoz flash mob i vreman eksitan, i konmsi gou pour lizye gete. Apre ou kapab, leker kapab sot en pti gin tou. Konnen, ou pe get sa bann zafer ki pe arive, e sa en biznes prive ki pe organize. En biznes prive, zot pou osi donn en pti kado apre. Ah wi? Yes. Tou dimoun pou ganny en pti kado, me sa ki la dan zalantour. Egzakteman. Sokola. Wi. Pa kapab dir ou, Carol. Mon espere gete sokola mon desann. Kapab gat sirpriz. Pa kapab gat sirpriz. In deza konmanse son flash mob. Sirpriz pour dan sa flash mob. Absoliman, fodre 11h30 ou la devan Capital City la, dan Zameral la, fer sir ou la, akoz si i anvoy sokola, ou a kapab goben. Sinon, kwa ki donnen, fer sir ou la, pa parti 11h30, sinon, depi 9h, konmsi konmans enstal ou. Depi 9h, ou ava get lezalan, lepasan, pa bann letour partou, ziska 5h, i ankor boner pour monte, 5h, bis i roule pour ganny pasaz pour ou mont se ou. Apre, nou pran en lot bann text ki vini, ou pa le mank personn la bomaten. Alors, lezot bann text ki'n antre, i dir, fer sir zot gard zot parol, fer sir zot gard zot parol, ki zot dir sa gro, ki zot pe dir sa gro aktivite, ki zot dir pour annan. E dir, si nou dir li fer sir, nou pe dir, ou pe dir gro aktivite, nou pe dir ki pou annan egzakteman. Alors, li sa teks, i dir, fer sir zot gard zot parol. Ou pou desann, savedir ou pou pran kat koko dimoun Praslin sa. Savedir ou pou desann, si pou annan tou sa la, gard zot parol. Definitivman. Wi, nou pou garde. Nou pou garde. Nou pou garde. E parol se de promes byen garde, nou a vwar si ganny delivre ankor dan 2 zour apartir Sanmdi, zot ankor pe text nou. Sa flash mob, ou konn apepre bann partisipasyon, ki mannyer tou Seselwa, etranze, vi ki biznes prive? Mon enterese pour konnen, akoz flash mob, ben, i for lo enternasyonal, wi. Wi. Me selman Seselwa osi pe partisip ladan. Annefe, i en biznes prive. So, i plito son bann travayer, son team, son lekip kot li ki pe vin fer. So, i pou en mixture, I suppose. Me zot in ganny zot permisyon pour fer. E sa pou en latraksyon adisyonnel. Sirtou manrmay osi kontan. So, menm manrmay gete, se sa, zot a ganny sa pti kado apre. Manrmay, pti manrmay, zot pou ganny pti kado, fer sir zot desann avek, fer sir homework i ganny fer avan, e apre la zot desann, zot a vin get flash mob, ganny en pti manze, apre zot a ganny en pti kado ki dan flash mob i donnen. Wi. En lot text, i dir, hi, bonzour, bonzour osi, bonzour ledam, bonzour osi. I dir, off topic, me dan menm loptik. OK, nou a vwar. Be bann dimoun ki zis vin leve debrouye obor semen a en pe partou, eski okenn permi ouswa license i aplike? Mersi. OK, sa bann dimoun i definitivman bezwen license wholesale. Me selman zot permi pour zot operate dan milye lavil, parey nou'n vwar. Bokou zot in ganny problenm dan lepase, akoz zot pa sipoze. Zot pa sipoze. Unless ou annan permisyon ek sa owner kot ou ete, then la ou OK. Me si ou napa permisyon, ou pou vwar kot dan lepase lapolis in pase, in fer zot bouze. Zot bezwen bouze. Fer zot tire. So, bezwen toultan annan permisyon pour sa landrwa kot ou pe operate. Savedir Sanmdi la, zot pa sipoze la, si zot napa permisyon? Dan lari bazar, mon pe panse ki lapolis pou fer son travay, me nou bann ki'n anrezistre kot nou, ki pou dan nou aktivite. Si ou pa'n anrezistre, definitivman ou pa pou kapab pase, zis antre vini ek en latant. Ou bezwen anrezistre, ganny en pas pour ou kapab antre dan bann venue kot nou pe fer bann aktivite. Vwala, Miss Apou in reponn nou. Si ou napa sa bann prosedir an plas, gard i konnen, lapolis i konn tou zot bann zafer, i pou tir ou ek ou latant, i pou met ou deor. Fer bann keksoz, konmsi pa al dan sa direksyon, konmsi zis fer li drwat, rod tou bann prosedir normal. Dimoun Praslin i ankor pe ensiste, i dir sa enn ki zot pe dir, zot pou mont Praslin pour Festival Kreol, fer sir zot gard zot parol. Wi, se sa ki ti pe mean. Napa problenm, mon per, mon pour sa enn la, si zot pa pe gard zot parol, akoz dimoun Praslin pe ensiste la bomaten. Mon konnen nou pe travay lo zot, me byensir, akoz nou vwar Praslin osi i annan kantite loportinite, kantite market. Biznes. Wi. Me selman parey nou dir, nou le sa bann biznes i travay ek nou pour nou fer sa bann aktivite. Dan lepase nou'n fer bokou aktivite, dimoun i anrezistre, apre zot pa turn up. Ou konpran, zot donn ou en komitman, ou ekspekte zot vini, apre ou vwar pour dir is not as successful, akoz pa zot tou ki vini, me la nou pe ankouraze, letan nou fer lanons, zot anrezistre, vini. Ou konpran? Akoz aktivite pa pou sikse san zot. Egzakteman. Zot ki pou fer sa sikse. Sirtou lafoire, se zot ki fer sa sikse. Se zot ki vini, ki met sa lagranm, sa kiltir, sa levennman ansanm. Nou ki Seselwa, ou devret fyer nou Seselwa. E anmenmtan, en lot teks ki dir, "Hi Carol ek Angelique, hi." I dir zot in prevwar meteo sorti kot Suzy sa enn, i dir, eski in prevwar letan? Nou pe swiv de pre, nou pe swiv de pre, me selman nou still anvi nou aktivite go on. En pti lapli a pase, pa per, kontinyen desann. Akoz si dimoun pa desann, levennman i depan tou lo zot alafen di zour. Pa per sa pti lapli, annou desann, annou fer li, annou, nou swet sa, pa i koumsa tou le lannen, tou le zan pa i koumsa, napa nanryen ki pase i ale. Pti blessing i pase i ale, pti lafarin lapli, en vin en kou gro divan i pase, i zet li laba, soley i tape, pa nou swet sa. Zis prevwar. Met en pti parasol dan sak. Definitivman. Prepar ou byen. Prepar ou byen, ler ou vini, ou pers ki neseser la, apre ou parasol, sa priye, ou pers ek ou parasol, ou met li dan ou sak, sa ki neseser, petet met de trwa sak, si ou aste bann pti lezot keksoz apar, konmsi ou kapab ganny de trwa sak, ler ou desann, ou desann ek enn, ler ou ale, ou desann ek, ou ale ek de oubyen trwa, konmsi akoz ou napa keksoz pour aste. En text ki off topic, me selman nou a gete kekfwa si zot in fer kolaborasyon avek SPTC ki dir, nou'n dir desann, wi, nou'n dir desann, me selman SPTC 12 roupi, sek nou i ariv nou 120 roupi, desann, desann monte 120 roupi, 240 roupi deza, napa special rate pour sa laktivite. Unfortunately, nou pa'n kapab fer sa bann negosyasyon akoz, parey SPTC in eksplik son sitiasyon li osi. Sa i en desizyon nasyonal, nou kapab dir, so nou pa pe kapab antre ladan fransman. Nou ti a swete, me selman nou pa'n kapab fer li. Pa'n kapab fer li. Me selman, ki mon kapab dir ou? Konmsi ferm lizye, konmsi zis pour Sanmdi. Si ou pa desann Dimans, desann Sanmdi. Ferm lizye sa zour, en pti 12 roupi, wi, mon konnen konmsi sek nou, si nou sek nou dan lakaz, nou tou nou pou anvi desann. Me selman zis ferm lizye pour sa zour, konmsi pey en pti bis, ouswa aranz antre zot, pey en pti pirat. Desann, fer lizye kontan, sa ki ou pou aste, ou aste. Apre ou monte, fwa letan, ou konnen, fer en pti sakrifis, fer en pti keksoz, kekfwa ou kapab mank keksoz, en. Sirtou si annan marmay, flash mob, desann konmsi, fer lizye kontan, fer ou leker kontan, fer zanfan osi kontan pour sa zour. Me selman parey mon dir, fer sir homework i ganny fer, apre la, ou a desann dan flash mob. Dernyen parol, Miss Angélique. OK, once again, mon ankouraz tou dimoun pour desann. Si ou pa kapab vini 9 er bomaten, vini 1 er apremidi. Avan 5 er. Avan 5 er. Anytime avan 5 er. Aktivite pou la, lanbyans pou la, lagranm pou la, prodwi pou la. E nou pe dir tou nou bann dimoun ki'n anrezistre osi, pa per sa lapli, vini. Akoz i pou en levennman pour nou tou. Pour nou tou Seselwa, pour nou bann kliyan ki la, nou touris osi, annou fer zot vwar ki annan dan nou pei, ki nou potansyel, nou kapasite ki nou annan la, en. Egzakteman. So, annou desann nou tou. Ou kapab get en pti pe partou, me selman fer sir ou dan lavil osi, ou lo Lari Lendepandans, parey de trwa zour mon pe tann sa sanson John Woods lo SBC FM, desann pour lendepandans. Alor, Marie, kanmenm i fini pase, selman nou ankor dan lafet. Nou ankor la, nou pe ale ziska Dimans prezan, akoz parad i fer Dimans, so mon mazinen nou pou kriy lendepandans ziska Dimans. Dimans. A ler aktyel ki nou pe koze la, Miss Angélique in dir, omwen 40 in fini anrezistre. Wi. E ziska Sanmdi, kekfwa i ariv 45, nou pa konnen. Selman parey mon dir ou, nou pou ferm lanrezistreman ozordi midi. Tou dimoun ki ankor anvi, enterese partisipe, vini ozordi avan midi. Zot, midi, midi, pa desann midi mwen 5, pa bezwen anrezistre midi mwen 5. Avan midi, konmsi anrezistre, e la ou a kapab showcase, display everything ki ou annan Sanmdi, ou annan ta lespas lo sa Lari Lendepandans ki nou pe koz lo la, e fer sir tou keksoz i pas, parey nou dir, silvouple, pa touy nou, fer desann en pti pe pri nou kapab aste, sak vakwa pou la, konfitir papay tournen pou la, you name it. Tousala pou la. Alor, Miss Angélique, mersi bokou. Bon kouraz pour sa gro bazar nasyonal ki pou fer Sanmdi. Mon konnen travay la, apartir la, ziska Sanmdi. Me selman bon kouraz. Mersi bokou. E nou osi, mersi tou nou bann stakeholders ki pe travay avek nou. National Celebrations Committee, nou annan bokou laranzman ki pe ganny fer pour sa. E nou swete ki Seselwa i anmiz zot lekor e osi fyer pour sa ki zot vwar. Egzakteman. Fyer pour Seselwa, napa okenn gro lapli ki pou tonbe. Sa pti lapli a pasan, vann swet sa, zis desann Sanmdi, fer lizye kontan, fer leker kontan.